Ди жагъуэ зэрыхъунщи, сабий зеиншэ ди мащӏэкъым. А диӏэ сабий и нэхъыбэр школакӏуэщ. И нэхъыбэр плӏыи тхуи унагъуэм къыхэкӏыу, зы цӏыхубзым ейуэ, ауэ адэ зырыз яӏэу, ахуэдэу унагъуэ гугъухьэщ. Узыншагъэм теухуауэ ныкъусаныгъэ куэд яӏэу, ахуэдэ сабий куэди диӏэщ. Ауэ ахуэдэ сабийхэр ди цӏыхухэм къащтэкъым. Унагъуэ щитӏым щӏигъу диӏэщ дэ ди учетым щыту, сабий зеиншэ къащтэну хуейуэ. Сабий мис а зы унагъуэм къыхэкӏыу, плӏыуэ, тхууэ, хыуэ мис ахуэдэу къащтэну, ахэр хуэхьэзырӏымэ. Ахэр зыхуейр нэхъыбэу сабийр зыуэ, и ныбжьыр илъэсым иримыкъу, Илъэситӏ-щым иримыкъу узыншэ цӏыкӏущ ахэр зыхуейр. Ауэ цӏыху къэзыщтэнухэр зэрыхуейм хуэдэу я ӏуэху хъуӏымэ, нэхъ куэдрэ щытын хуей ди учетым, зыхуей ягъуэтӏыми. Абы ипкъ иткӏэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм догъакӏуэ сабий къащтэну, ахуэдэу нэхъ цӏыкӏу зыхуейхэр. Яжыдоӏэ къыздагъуэтыфыныр, сабий зеиншэ къэзыщтэну хуейхэр. Урысей псом яӏэ сабийр къащтэну хуитщ. Сыт хуэдэ сабий дэнэ щыӏэми къагъуэту щытмэ, къащтэну хуитщ. Инджи яжыдоӏэ сабий къыщалъыхъуэфынри, усыновите точка ру жери, абдей къыщагъуэта нэужькӏи дэри сэбэп дахуохъу.